Horas ma hubanta haganupan, harap do uhurnami, ibagas na sehat do hita haganupan, kuria na adong i Kalimantan Timur on, tarlobih age pe lang boi hita pajumpah secara langsung, ai ma marhitei COVID-19 na sedang mewabah bani ganup ianan, tarlobih Indonesia on. Selamat beribadah ma i rumahta bei. Minggu 5 Juli 2020, minggu paopatkon dob Trinitatis. Paima ipungkah hita kebaktianta, masuk ma hita bani saat teduh. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 467, ayat 1 pakon ayat 2. Ise do boi? Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tano on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tano on. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na manompa hanami, pakon Ham Jesus Kristus na paluahkon hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mangajari hanami. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin marbanggal haporsayaonnami, janah lambin sintong goluh pakon pangaraponnami hu Bamu. Paahapkon Ham ma bannami holong-Mu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu, sonai age bani hasoman jolma. Ase boi hanami riap marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Jalo Ham ma tonggo pamujionnami on. Amen. Malas uhurta, domma ibere Tuhanta hajorgiton, halani ai tangihon hita ma dilo-diloni, sonari puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya 496 ayat 1 pakon ayat 2, Idilo Tuhan Naibatanta. Ase manjalo haluahon. Tangar hita ma titah Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Paduahon, lang malo ganaanmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i gori atas pakon na i tano on, age na ibagas bah pakon na i toru ni tano, anggo na gabe sisombahan barang sibalosan. Patoluhon, lang malo sobutan goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon hari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, hari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho naboru. Age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itopa Naibata langit pakon tano pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa hari pasaranan-Ni ai, anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martua ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tano na binerehon ni Naibata hubamu. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhuranmu urang rumah ni hasomanmu. Barang na rohkonsi dalahi, barang na rohkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dousa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na maribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. Banggal ni holong ni Tuhan in do na manasap dousanta, halani ai puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 236, ayat 1, 2 pakon ayat 4. Seng na tarhatahon haholonganni. Sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pikiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lole hanami laho mangindai Ham halani mamparrayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dousa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inurut hanami be mangkorjahon dousa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranmu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Sasap Ham ma dousanami anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anggo marparlahou hita ibagas haliaron, songon Ia ibagas na liar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anakni in do hita humbani sagala dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Ibagas haragamonta, totap do hita ipasada ibagas holong ni Tuhan. Halani ai, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2, sisada angkula. hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Rom 15 ayat 7 das hubani ayat 13. I atas perikop, ojur-ojur marsada ni uhur sama Jahudi ampa Kristen na humbani sipajuh begu-begu. Halani ai marsijaloan ma nasiam, songon panjalo ni Kristus banta, bahen hasangapon ni Naibata. Ai huhatahon ma bani nasiam, na dob gabe pambalosi do Kristus bani na tarsurat, halani hasintongan ni Naibata laho patotapkon bagah-bagah na humbani ompung na lobei. Anjaha sipajuh begu-begu pe pasangapkon Naibata do halani idop ni uhurni. Songon na tarsurat in, halani ai pujionku do Ham i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu, anjaha doringkononku do goranmu. Anjaha ihatahon use, marmalas ni uhur nasiam sipajuh begu-begu rap pakon bangsani. Dob ai use, puji ma Tuhan in nasiam haganup sipajuh begu-begu, anjaha haganup ma bangsa mamujisi. Anjaha si Jesayas pe nini do, adong ma surak ni si Jesse, anjaha jongjong ma na manggomgom sipajuh begu-begu. Bani do manggarap sipajuh begu-begu. Tapi Naibata, simada pangarapan in ma manlayak-layakkon bani nasiam hagogoh ni malas ni uhur ampa damei marhitei haporsayaon. Ase lambin tambah nasiam marpangarapan marhitei gogoh ni Tonduy Napansing. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbanggaskonsi. Amen. Sihol ma saksihononta haporsayaonta, halani ai puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 90 ayat 1 pakon ayat 4. Haleluya, na puji ma Bapanta. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pehaliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani papuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Pasirsir hita ma pingkiranta laho manjalo hata ni Tuhan, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 376, ayat 1, 2 pakon 3. Tarbogei sora ni Tuhanta. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu kepada seluruh jemaat yang ada di Resort Kalimantan Timur, jemaat GKPS Samarinda, Balikpapan, sonai homa persiapan marturia modang. Hita haganupan, kuria na niarga ni Tuhanta, paima ijalo hita hata ni Naibata, dear ase paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Ham Jahowa Naibata Bapa nami, na manaktakkon hagoluhon ronsi pasu-pasu hubannami. Nuan Tuhan, sihol tongon ijalo hanami tadah ni partonduyon nami. Dame-Mu ma na mangatasi ganup uhur ampa pingkiran nami. Dame-Mu ma na manrajai hagoluhan nami. Ase boi tongon ijalo hanami hata hagoluhan na humbamu, janah ibobai hata-Mu in hanami lambin mangkaporsayai Ham. Rajai Ham ianan nami bei Tuhan. Padaoh Ham hanami humbani haganupan kuasa ni sibolis na sihol mangago hanami. Marsahap ma Ham Tuhan marhitei juak-juak-Mu on, ibagas kuasa ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hita haganupan kuria na arga ni Tuhanta, hata ni Naibata na ondos hubanta bani minggunta sadari on, Minggu opat dob Trinitatis, ai ma ibuat humbani 1 Musa bindu 12 ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Musa bindu 12, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9, dear ase basahon hanami, irik-irik hita ibagas uhurta. Idilo Naibata si Abram. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu, ampa hun rumah ni bapamu hu tanoh sipatuduhonku hubam. Hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal. Hupasu-pasu pe ho anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. Pasu-pasuonku do na mamasu-masu ho, anjaha papaanku do na mapai ho. Dapotan pasu-pasu ma marhitei ho haganup bangsa na i tanoh on. Jadi bungkas ma si Abram songon na hinatahon ni Jahowa bani. Bungkas ma homa si Lot rap pakonsi. Marumur 75 tahun do si Abram, sanggah na bungkas ai ia hun Haran. Iboan si Abram ma si Sarai parinangonni ai, pakon si Lot anak ni saninani ai, ampa sagala arta-arta na sinarini, ronsi halak na nibolini i Haran. Jadi misir ma sidea hu tanoh Kanaan. Dob das sidea i tanoh Kanaan, ibontas si Abram ma tanoh ai das hu ia hu Sikem, das ronsi tombak More. Bani panorang ia domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram, nini ma: Hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, na patalar dirini hubani. Hunjai bungkas ma ia hu pardolokan hampit hapoltakan ni Betel ampa hapoltakan ni huta ai. Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Jahowa. Dob ai bungkas ma use si Abram laho dompak dangsina. Amen, ai ma dasni. Shalom ma hubanta haganupan. Salam di hari Minggu, semoga sehat selalu. Hita haganupan kuria na arga ni Tuhanta, bapa inang hasoman na maposo, tontu sepakat do hita, anggo isobut hanami, paboa hal na paling mahol iubah ai ma hasomalan. Halani hita do manyaman bani hasomalan ai. Janah untuk keluar dari sebuah zona nyaman, itu butuh keberanian dan iman. Ai do homa na boi idah hita bani pardalanan ni goluh ni si Abram. Bani konteks ni ambilanta on, paima ia idilo Naibata, apakah kehidupannya biasa-biasa saja? Pertanyaannya adalah, apakah Abram hidup dalam kesusahan sehingga dia bersedia untuk manadingkon huta hagodanganni ai dan kemudian mansuhuni pandiloon ni Naibata? Bapa inang hita haganupan, paima teks ni ambilanta on dikatakan bahwa tidak. Abram berada di zona nyaman dalam kehidupannya ketika dia dipanggil oleh Allah untuk meninggalkan keluarganya. Abram berada di zona nyaman dan zona yang sangat nikmat sekali. Dia jauh dari yang namanya kesusahan. Mase? Karena Abram berasal dari keluarga yang berkecukupan. Bapaknya Terah memiliki harta kekayaan. Ketika mereka meninggalkan tanah Ur Kasdim, kemudian mereka menetap di Haran, mereka tinggal di tanah yang sangat subur. Sehingga dari segi keadaan ekonomi, dari segi kekeluargaan, dari segi kehidupan mereka sudah mapan. Sesungguhnya tidak ada alasan bani Abram anggo secara hajolmaon untuk manadingkon tanoh hagodanganni. Tapi sada hal na ihaporsayai si Abram bani usiani yang ke-75 tahun, bani pandiloon ni Naibata, ia berani untuk bungkas. Dia berani untuk beranjak, dia berani untuk keluar dari zona nyaman. Huja? Hu ianan na lape ibotoh tujuanni. Tapi pertanyaan adalah, kenapa dia berani meninggalkan zona nyaman ai, kemudian berangkat melangkah untuk menuju tempat yang sama sekali masih ragu, yang sama sekali masih tidak tahu gambarannya? Tontu lang hal na urah mangkorjahon on. Tapi na ijolom si Abram bani pandiloon ai adalah hata ni Naibata bani ayat 2, ihatahon Naibata do hubani si Abram, aha do tujuan ni pandiloon ai. Memang tempat itu belum jelas sekali, gambarannya belum jelas diketahui oleh si Abram. Tapi tujuan ni pandiloon ai domma tangkas ibotoh si Abram. Ai tarsurat bani ayat 2. Jadi hita haganupan keluarga ni Tuhanta, on do padan ni Naibata hubani si Abram, paima borhat ia mansuhuni pandiloon ai. Na parlobei ai ma, sihol do Naibata mambahen ia gabe bangsa na banggal. Na paduahon ai ma, ipasu-pasu Naibata ma pargoluhanni ase aha? Ase si Abram gabe pasu-pasu hubani buei halak. Ai ipatangkas bani ayat 2 pakon ayat 3. Sehingga benarlah bahwa Abraham adalah bapa orang percaya. Janah bani ayat 3 ihatahon, dapotan pasu-pasu ma halak marhitei ho. Semua orang akan mendapatkan berkat marhitei Abram. Na bapa ni hita haganupan, sonaha do ase jumpah janah saut haganupan na ibagahkon Naibata on bani pargoluhan ni si Abram? Tontu Abram harus melakukan sebuah tindakan. Bagaimanakah supaya apa yang dijanjikan Allah digenapi dalam kehidupan si Abram? Maka itu akan terrealisasi marhitei pambalosion ni si Abram bani Naibata, atau marhitei ketaatanni hubani Naibata. Tapi bukan pambalosion sekedar pambalosion, tapi pambalosion na idasarkon hubani haporsayaon. Abram berani beranjak untuk taat kepada perintah Tuhan, na laho manuru ia bungkas, na mandilo ia mengatakan, "Berangkat, pergilah." Tidak ada di sana tawar-menawar, Bapa Inang. Tidak ada di sana argumen yang muncul antara Abram dengan Tuhan. Mungkin antara beberapa pandiloon na ihorjahon ni Naibata, ada argumen yang terjadi ketika Tonduy Napansing juga memanggil Maria mungkin menjadi alat Tuhan, menjadi berkat, ada argumen di sana. Ketika Allah memanggil Musa, ada argumen di sana. Tapi ketika Naibata mandilo Abram, tidak ada argumen yang dilakukan oleh Abram. Mase? Halani ia sadar botul bahwa Naibata na mandilo ia ai, ai ma Naibata na mampu mansungkupkon haganupan na porlu bani, Naibata na bertanggung jawab bani pardalanan ni goluhni, Naibata yang tahu apa yang terbaik dalam perjalanan kehidupanni. Ase salinari, pambalosion ni si Abram adalah pambalosion na idasarkon bani haporsayaon. Kalau dia mentaati Allah dengan pikirannya, maka akan ada keraguan dalam langkah itu. Kalau dia mentaati Allah dengan kali-kalinya, dengan logikanya, maka akan ada muncul banyak kekhawatiran di sana. Tapi songon na isobut bani Heber bindu 11 ayat 8, ihatahon do ijai, marhitei haporsayaon do mambalosi si Abram, sanggah na idilo ia bungkas hu tanoh sijaloonni gabe tean-teanan, anjaha bungkas do ia, age pe lang ibotoh siparayakonni ai. Dia tidak tahu siparayakonni, tapi dia mengimani bahwa Tuhan tahu tanoh siparayakonni ai sonaha, janah sonaha Tuhan padaskon ia bani ianan ai. Bapa Inang hita haganupan kuria na arga ni Tuhanta, hasoman pemuda. Tontu bagei do pandiloon ni Naibata hubanta. Dan berbeda-beda cara Tuhan untuk memanggil kita, tapi sada hal na pasti na maningon iingat hita, na maningon ihaporsayai hita ai ma, pandiloonku pakon pandiloon ni ham. Naibata mandilo ahu pakon mandilo ham, mandilo hita haganupan. Tujuannya adalah untuk kita menerima berkat Tuhan dan untuk kita boleh dipakai Tuhan gabe siboan pasu-pasu i tongah-tongah ni pargoluhan on. Idilo Naibata do ahu pakon ham, idilo do hita haganupan dalam situasi ibagas rumang ni pargoluhanta untuk kita boleh diberkati oleh Allah. Tapi maningon tangkas idingat hita bahwa tujuan ni pasu-pasu ai itangtangkon ai ma, ase boi hita gabe pasu-pasu hubani haganupan jolma. Ase boi hita gabe pasu-pasu hubani halak na pajumpah pakon hita. Ase boi hita gabe pasu-pasu hubani lingkunganta, hubani sekitarta. Tapi sungkun-sungkunni ai ma, sonaha do hita, ase boi tongon jumpahan bani pasu-pasu ai, janah ase boi homa hita gabe siboan pasu-pasu. Tontu, on do na maningon ibuat hita humbani pardalanan ni si Abram bani teks ni ambilanta on, gabe sipambalosi ibagas haporsayaon. Itu kunci yang dipegang oleh si Abram. Haporsayai janah balosi ma Naibata ibagas gok ni uhur, ibagas gok ni tonduy, ibagas gok ni pikiran. Baik dalam zona nyaman dan zona tidak nyaman sekalipun, beranilah untuk taat kepada Tuhan. Berani ma untuk mambalosi Naibata. Ketaatan ibagas iman ai do yang akan memberikan keberanian hubanta laho keluar humbani zona nyaman. Ketaatan ibagas haporsayaon ai do yang akan memberikan keberanian hubanta untuk mungkah, untuk pergi. Songon na ihorjahon ni si Abram, mungkah ma. Tontu dilo-dilo ai do homa na itaurhon Naibata hubangku pakon hubani ham. Mungkah ma. Mungkah artini, Bapa Inang, pergilah. Artinya, bersedia meninggalkan kehidupan yang lama, kemudian menerima kehidupan yang baru yang telah disediakan oleh Tuhan. Bersedia meninggalkan tempat yang lama, kemudian menerima tempat yang baru yang telah dipersiapkan oleh Tuhan. Beranilah untuk mungkah, pergi, meninggalkan kehidupan yang lama, tabiat yang lama, meninggalkan zona nyaman ai. Mungkah ma humbani goluh hasaparion, mungkah ma humbani tabiat hasaparion. Kemudian pergilah untuk mamparayak goluh na bayu ai. Tontu lang urah, itu butuh keberanian. Tapi sekali lagi, ketaatan ibagas haporsayaon memberikan kita keberanian untuk meninggalkan zona nyaman bani goluh on. Banyak orang yang sudah nyaman dengan karakternya, dengan kepribadiannya, dengan sikapnya. Bahkan mungkin ada orang sudah nyaman di meja judi, sudah nyaman dengan kejahatannya, sehingga sulit untuk keluar dari sana. Tapi idilo Naibata mangkatahon, mungkah ma, beranilah untuk keluar dari sana, beranilah untuk beranjak dari sana, dan taatilah panggilan Tuhan, karena Allah ingin memberkati kita. Bapa Inang hita haganupan, ra tongon pambalosion do na mahol jumpah nuan bani goluh on. Menjadi orang yang taat, menjadi orang na mambalosi Naibata ibagas haporsayaon, ai do ra na maol jumpah hita nuan. Mari kita lihat negara kita ini. Semakin hari semakin banyak orang yang terkena dampak COVID-19. Semakin tinggi orang-orang yang terkena virus corona. Masih sangat sulit sekali untuk mentaati perintah. Sangat sulit sekali bagi orang-orang untuk menahan diri. Sangat sulit sekali untuk menggaransi diri setia dan taat pada peraturan. Padahal tujuannya adalah untuk keselamatan diri sendiri. Nah, halani ai Bapa Inang hita haganupan, songon si Abram yang berani keluar dari zona nyaman ai dan taat bani Naibata, gabe sipambalosi bani Naibata, tontu ai do kunci sukses na itawarhon hubanta. Setia dan taatlah kepada Tuhan dalam segala aspek kehidupanta. Kemudian, songon si Abram bani ayat 7 das hubani ayat 8. Ipajongjong do ijai sada altar, sada anjap-anjap, sebuah mezbah ketika dia bertemu dengan Tuhan. Tanda tarima kasihni hubani Naibata. Maka Bapa Inang hita haganupan, mezbah na ipajongjong ni Abram, itu adalah simbol persekutuan ni Abram dengan Allah. Dan dia mendirikan sebuah mezbah untuk mengingatkan dia bahwa Allah adalah pusat kehidupannya. Maka ketika kita menyadari on, Bapa Inang, maka kita akan benar-benar setia dan taat kepada Tuhan. Setia dan taat kepada perintah Tuhan. Kita akan ikut mau Tuhan. Mase? Karena kita percaya penuh bahwa Tuhan pasti akan menuntun kita ke tempat yang lebih baik. Ase adong sahalak penulis buku yang terkenal yang bernama Rick Warren. Dia mengatakan demikian dalam bukunya. Mempercayai Allah sepenuhnya berarti memiliki iman bahwa Dia tahu yang terbaik bagi kehidupan Anda. Mengatakan bahwa kita sangat mempercayai Allah berarti kita mengimani bahwa Allah jauh lebih tahu apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita, apa yang kita butuhkan. Allah tahu lebih baik daripada kita. Maka hita haganupan kuria na arga ni Tuhanta, songon nini dodingta bani Haleluya nomor 12 ayat 3. Tonduy, daging, uhur ampa gogohmin, ulang bai na sambor, sai Bamu ma in. Ningon gok Bamu ma ahu hinopkopmu, ase saud martuah ahu jabolonmu. Ningon gok ibagas pambalosion hubani Naibata do goluhta, ase saud martuah goluhta. Maka selamat memberikan diri untuk totap mambalosi Naibata. Ibagas situasi tersulit sekalipun, ibagas parhorjaan sekalipun, kalau tempat pekerjaan yang sekarang kita duduki merusak iman pakon karakterta, mengisi pundi-pundita tapi merusak haporsayaonta, kalau Tuhan mengatakan, "Bungkas ma, pergilah," beranilah untuk bungkas, beranilah untuk beranjak. Kalau Tuhan mangkatahon, "Hormati ma namatorasmu, maningon pasangaponmu do namatorasmu, ase martuah ho anjaha dokahko manggoluh bani tanoh na iberehon Naibata hubam." Taatlah bani namatorasta. Bukankah buah ketaatan ai do na akhirni mambahen hita gabe martuah? Titah palimahon juga menyatakan itu. Maka, Bapa inang hita haganupan, kekhawatiran mungkin datang menghampiri kehidupanta. Sonaha do holi? Sonaha ma ujungni? Sonaha ma pardalananni? Tapi sada hal na ihatahon hata ni Naibata adalah gabe sipambalosi ma ibagas gok ni haporsayaon. Orang yang mentaati Tuhan dengan sepenuh hati berarti mempercayakan kehidupannya sepenuhnya kepada Tuhan. Dalam perjalanan bangsa Israel, dalam situasi panas, Tuhan memberikan embun penyejuk. Dalam situasi yang dingin, Tuhan memberikan api untuk menghangatkan. Mase? Karena Tuhan tahu setiap liku-liku perjalanan kehidupan kita. Tuhan tahu yang terbaik bagi kita. Maka, Bapa inang hita haganupan, selamat memberikan diri untuk diberkati Tuhan. Tapi ingatlah satu hal, ketika hidup kita diberkati, rencana Tuhan adalah agar kita menjadi berkat dalam segala talenta yang kita miliki, dalam segala keterbatasan yang kita miliki. Maka, selamat menyerahkan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan. Selamat menyerahkan masa depan kita sepenuhnya kepada Tuhan. Dan percayakanlah masa depan kita dalam tangan pengasihan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata Bapa nami, tongon Tuhan, terkadang kami tidak mampu memahami perintah Tuhan sebelum kami mengimaninya dan mengamininya. Kami tidak mampu memahami perintah dan ajaran Tuhan sebelum kami mengalaminya dan melakukannya. Maka biarlah Roh Kudus Tuhan yang senantiasa membimbing, mengajari kami, dan menguatkan iman percaya kami untuk benar-benar boleh mempercayai Tuhan dalam perjalanan kehidupan kami. Ham Bapa sitompa janah simada hanami, tongon Tuhan, songon na ihorjahon ni si Abram bani pardalanan ni goluhni. Ibagas golgol ni haporsayaon, ibagas gok ni haporsayaon do ia mangondoskon goluhni hu Bamu. Itangihonni do pandiloonmu Tuhan janah ihorjahonni. Pos do uhurni bani kuasamu. Ai ma tongon Tuhan na sihol ihorjahon hanami bani pardalanan ni goluhnami on. TinompaMu do hanami Tuhan, siminikMu do hanami. Ase porsaya hanami iramotkon Ham do goluhnami, ipasu-pasu Ham do goluhnami. Sada hal na paindo Ham hubannami Tuhan, ase hanami gabe jolma na senantiasa taat hubani Tuhan. Gabe sipambalosi bani parentahMu, sipambalosi bani hataMu, sipambalosi bani dilo-diloMu. Bahkan berani meninggalkan zona nyamannami untuk mambalosi Naibata. Berani meninggalkan apa yang ada pada kami, domu mansuhuni pandiloon ni Naibata hubannami. Tuhan, tangi ma tongon hanami bani pandiloonMu in. Janah irikkon hanami ma langkah na dob itotapkon Ham in. Pos uhurnami Tuhan, sungkupkononMu do haganupan na porlu hubannami. Pos uhurnami, ondinganMu do hanami, huja pe hanami manlangkah romban hubani suruhanMu. Bani kehidupannami nuan Tuhan, bani masa COVID-19 on, totap hanami mangkatahon, ia porsaya hanami Ham markuasa bani goluhnami Tuhan. Totap hanami mangindo pangurupion na humbamu. Totap hanami mangkaporsayai kuasamu. Tuhan, ajari Ham hanami haganupan tarlobih bangsa Indonesia on, warga negara Indonesia, tarlobih hanami kuriamu na adong i Samarinda, Balikpapan sonai homa Modang Tuhan. Ase gabe jolma na taat hanami hubani paraturan ni pamarintah ronsi hubamu bani haganupan na masa nidompakkon hanami nuan. Porsaya hanami Tuhan, seng paturutonmu hanami tarbador bani kataatnami in. Porsaya hanami Tuhan, ipaluah Ham do hanami humbani haganupan paruntolon na mandorab hanami on. Pamonang Ham hanami Tuhan, marparbagianan bani hatuahonmu. On ma hanami Tuhan, marurat marbuah ma tongon haporsayaonnami hubamu, janah buah ni haporsayaon in boi tongon idaihon sindohornami, orang-orang sekitarnami. On tonggonami Bapa, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham hanami riap pakon tonggo elek-eleknami on. Amen. Hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sambil mangondoskon galanganta, puji hita Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 381 ayat 1, Ringgas Ahu Pararatkon. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagon. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.